Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāseva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānātiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa tekālikakhanticissamettādayānāsakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sītisatavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittara-nānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imasmiñca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhi puññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasannissakamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekamakkassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekamakkassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekamakkassa tekālikakhantitejamettādayanācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena muduṃ dukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yattha yasmato khamati etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkhārā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu.